liatin kalau ada motor lewat, pokoknya lu liatin arahnya kemana. Kalau arah ke dalam, kita kejar bae, Duh. Ya udah, ntar gua liatin dah. Pokoknya lu liatin muka gua ke kiri nih, ya. Muka gua mah. Bila mana ntar udah ada yang masuk mari, ya udah kita kejar be. Iya udah. Sekarang mah lu makan apa ke dulu? Iya. Empok ini sebenarnya kenal sama gua. Kenal. Udah makan bae, Iya. gampang urusan mah. Apa nih ya? Ya udah itu total itu enak itu kenyang. Gorengan Yang ini. penting kita ganjel dulu lah sekarang mah. Iya udah. Lalu dah. Karena surganya gratis. Gimana sih? Subscribe. Gitu ya? Siapa yang nelfon sih? Halo. Iya, Mbak. Iya nih. Nih Ari balik. Lah. Apa? Iya, lihat. Ya udah baik, baik. Dia mau kemana dulu? Kita diam dulu, udah diam dulu sini. Diam dulu. Dia arah kemana? Kalau sono kita bahaya. Ya udah Sono sepi. gua intai dulu. Iya, lu intai. Iya. Gua bentar nih, gua ngeri nih. Kalau gua mah kan banyak kenal orang. Ah. Nggak tahu ntar dia jalannya kemana nih. Iya. Kita langsung start. Bah, HP. HP-nya aja. Ya udah. Berhenti lu! Hah, berhenti! Apa bang? Mau ngapain bang? Eh, diam lu! Serahkan HP lu! Hah, mana HP lu? Bang, bang, bang. HP, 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 mana HP? Tadi lu megang HP. Hah? Hah? Bang, bang, bang. HP mana? Pada lu mati mendingan lu diri dulu dah. Mana barang-barang lu? Abang maunya apa bang? Lu deh lu yang barang ada lu semua. Bentar, Iya, duit, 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 duit. HP ya bang? Ya HP. Ini HP bang. Duit, duit. Duit, Ntar duit saya lu punya nelfon. duit, lu punya duit pasti. Ntar saya Jangan nelfon banyak bini ngomong, saya duit, gimana duit, bang? duit, duit. Gua hajar nih bocah mari-mari. Ini Ngeyel nih gocap, anak Bang. nih. Biarin, enggak apa-apa. Kembaliin ceban bang. Enggak. Enggak, enggak, enggak. Enggak. Eh, gua balik nyeker lah. Tuh. Eh, kacamata Ebot, kacamata. Ya, ambil, ambil. Rokok dulu bang nih bang. Kacamata, kacamata gua ambil. Dah, lu mares. Bang, Ini duit. Aduh. Diam lu. Bang, HP. Yan. kacamata saya dah Eh, bang. lu ini ya lu sendal sama duit gua HP. Ntar kalau ada lebihnya gua kasih lu. Duit. Duit bagian lu pegang. Ini gua Oh, jual, iya. gua jadiin duit. Lu HP doang? Iya, HP doang. Aku gedean lu jadi. Lah ntar gua kasih lu tenang, gua jual dulu. Bang, Udah diem. Buset, ada bocah berantem ono. Gak bener ini mah, rampok kayaknya. Buset, gue tulungin. Tahu gue jawara dia. Apa? Eh, lu mau ngikut urusan lu sama gua? Saya bang. Ya tenang pokoknya. Ya, lu mau ngikut urusan gua? Tabok dia bang. Gua hajar pokoknya ini bocah. Bang, bang. Lu yang beresin. Lu maju. Udah hajar bang, udah. Bang, bang, ampun bang, ampun bang, ampun, ampun, ampun. Ampun, Buset, Bang. Lu bagaimana sih? Tenang, ampun bang, ampun. Lah katanya lu dari Kulon. Gua jualan pisang di sono gedung. HP gua mana tadi? Ya, Bang, ampun, Bang, ulangin. Ampun bang, iya ampun bang, ampun, ampun, HP, HP gua mana tadi? Duit ini dia bang, duit ini dia. Duit sekalian. Enggak gua. Nggak ada bang, saya makan maling bang. Duit saya banyak banget di sini bang, di kantong dia bang. Nggak ada bang tuh. Ya aku mau ditelanjang ini dong. Duduk lu. Ya, duit gua diambil dah. Nah, ini duit saya, Bang, ini, Bang. Bang, bang, bang. Ini. Bang, Bang, eh, bang, itu mah bukan duit dia. Sama ngotak teman, Bang, dia, Bang. Ini duit dia, Bang. Bang, Buat bayar motor, Bang, itu, Bang. Bang, ampun, kita, Bang. Ampun, ampun. Buat bayar motor, Ini balik, Bang. Yuk. Yuk. Bang, Ini motor Abang. Abang ini motor kita, Bang. Eh, motor saya. Bang.